Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. N baadiŋolu, ŋa ali bee le bisimilla Kibaaroo Network, alitelu minnu ka n jiibee duniyaa fannaa muumee bee la, ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi, moo muŋ too niŋ kontoŋ kendoo la. Ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi imam le bulu, Imam Sanyang, a be diyaamu kaŋ Hassan Jallow, Chief Justice Gambia. A ko Hassan Jallow fele ɲiŋ ti a be a la malu buŋo kono, anduŋ fanaŋ a ye yitandiroo ke moo fuloo, Hassan Jallow aniŋ Alieu Momar Njie, ko ɲinnu le mantooroo laa Gambia diŋolu kaŋ. Fele ɲiŋ ti i ye moolu bula mantooroo kono aniŋ nimisoo, kabiriŋ verdict diita, muŋ ye a loŋ ko a bota Senegal mansakundaa to, walla n si a fo ko joojoo ye fooroo ke ko Ousmane Sonko, muŋ ye a loŋ ko Macky Sall lafita ka a buloo siti ka a toromondoŋ, ko a te loo noo la, a ko wo be loo la le ka karte fayoo muŋ ye a loŋ ko a kana naŋ. A ko Hassan Jallow be a malu buŋ, anduŋ fanaŋ niŋ a tara moo le mu a ti, moo tilindiŋo le mu a ti, a ɲanta a ye foɲo dookuwo la, baawo tilimbaliyaa muŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke Gambia diŋolu la, ate Imam Sanyang be a saata kaŋ. Imam Sanyang ye saataroo ke, ɲiŋ moo fuloolu i ɲanta i ye foɲo. Baawo i ye moolu toora bankoo kaŋ ne, i ye moolu la dindiŋolu toora. Wo kamma la itelu ɲanta i foɲo la, anduŋ a be ɲininkaaroo fanaŋ ke kaŋ, muŋ ne ye a tinna moolu ka sali moo kooma muŋ mu Hassan Jallow ti, baawo a maŋ ke moo tilindiŋ ti, anduŋ fanaŋ a ye mansakundaa, a be wo le maakoyi kaŋ ka Gambia diŋolu fili jee. Aniŋ fanaŋ ka sabatindiroo ke faniyaa niŋ tilimbaliyaa la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ate Imam Sanyang ye a saata, moo doo fanaŋ muŋ ye a loŋ ko wo le dunta diyaamoo kono, ali be wo fanaŋ moyi la diyaamoo kono le. A ye kacaa diimaa ke moolu ye muŋ ye a loŋ ko ali be wo fanaŋ bee moyi la, n si naa duŋ wo kibaaroo ɲiŋ kono, tentoo niŋ jayiroo be ali ye, atelu minnu ka n lamoyi. Surtout America, Asia, bankoo doolu minnu ye a loŋ ko Gambia, Senegal, Africa faŋo muumee bee, n be ali tentu la, n be ali jayi la, ali la lamoyi kuu ɲiimaa la, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh. Thank you for watching Kibaaroo Network. Ansumana, n ko n be jaakalta le. Ansumana, Hassan Jallow, Hassan Jallow. Ndeysaan, biriŋ Senegal la ɲiŋ joojoo ye ɲiŋ kiitiyo kuntu tooɲaa kaŋ, Hassan Jallow wo ɲanta bankoo sindi ne la a ye duŋ jee. A ɲanta bankoo sindi ne la a ye duŋ jee. Wallaahi. A ɲanta bankoo sindi ne la a ye duŋ jee. Hassan Jallow. Ndeysaan. Niŋ Hassan Jallow ka malu nuŋ. Hassan Jallow, kabiriŋ Senegal la ɲiŋ kiitiyo kuntu Macky Sall niŋ ɲiŋ teema, Hassan Jallow wo moo maŋ ɲaŋ na wo too fo la kotenke. Ɲanta a moyi la ko Hassan Jallow ye palaasoo ɲiŋ bula a taata. Hassan Jallow ɲanta mali la de. Senegal la ɲiŋ joojoo fele, a la tooɲaa faasaa, duniyaa bee be a jayi kaŋ, i be duwaa kaŋ a ye. Bari Hassan Jallow, duniyaa bee be a danka kaŋ. Ɲiŋ tooroo ate le dunta a kono aniŋ Alieu Mamadou Njie. Ɲiŋ masiiboo miŋ bee be Gambia to, ɲiŋ booru kuruŋo la duŋo niŋ feŋo bee, a bee suŋo, Gambia diŋolu takita daameŋ buka jee je. Alieu Mamadou Njie niŋ Hassan Jallow wo le dunta. Tribal problem kenseŋ aniŋ duniyaa hadumi kenseŋ, woto ne aniŋ doolu konnanteyaa kenseŋ. I ɲaa kaasi tooɲaa la, bari i niŋ Ala be beŋ na. Suwaalu mala kayindi na, a be batu kaŋ. Wula na mennu ka sala kooma, nte wo de la kuwo ka n jaakali. Senegal joojoo juubee, ɲiŋ a maŋ sii juubee, a maŋ tribe juubee, Ala ye wo le juubee aniŋ kiilaa sallallahu alaihi wasallam. I tooɲaa faasaa, i maŋ a je, yeloo maŋ boŋ buray Senegal. Niŋ a taata wolu ɲiŋ keta Hassan Jallow ti nuŋ, yeloo jelu le be boŋ na Senegal, wolu moo jelu le be faa la? Jelu le be faa la? Aduŋ according to ŋa kibaaroolu meŋ moyi ko, a taata fo i ye a loŋ Macky Sall ye telefonoo taa a kumandi a ye, a ye baŋ farra ba, a maŋ soŋ a la telefonoo taa la. Because a loŋ Macky Sall maŋ ke feŋ ti niŋ a maŋ ke Ala la joŋ kuruŋo ti. Hassan Jallow fanaŋ ɲanta ɲiŋ ne je la. Adama Barrow maŋ ke feŋ ti niŋ a maŋ ke Ala la joŋ kuruŋo ti. Niŋ wo nte moo meŋ ko moolu ye sanji 3, nte buka foo noo ŋa muru na foonoo kaŋ. Sanji 3 i ye kumoo bee fo, wo faniyaalu bee. Hassan Jallow keebaa baa, sondomoo baa, baloo bala. Ka kiitiyo bula a ye continue tooɲaa ye finti a ye baŋ far. Sii fatanfansi kenseŋ. Kiilaa ka a fo miŋ na, da'uha fa innaha munjina. Kunuŋ ŋa a je député wo loota, député buuta Senegal. A ye wo le fo i ye. A ko, a ka siyolu fo, a ko wolu mu terroriste le, saayiŋ fuloolu duŋ? Fuloolu duŋ? Ɲiŋ fula fuloo ye Gambia toora baake, Adama Barrow aniŋ Macky Sall. Ɲinnu ye Gambia toora, ɲinnu ye Senegambia region o toora baake. I ye Senegal niŋ Gambia toora. Feŋ nte fo tribal problem o kenseŋo doroŋ. Haa, ndeysaan, ɲiŋ bee a be a bee fo kaŋ suruwaa kaŋolu la. Ntolu la députéwolu niŋ wolu dunta, niŋ meŋ mu Mandinkoo ti, wo maŋ Mandinka kaŋo moyi kotenke. Niŋ meŋ mu Suruwaa ti, wo maŋ Suruwaa moyi kotenke. Niŋ meŋ mu Fuloo ti, ɲiŋ ne be ke faŋolu korosi, ɲiŋ ne be ke i duniyaalu juubee, i jawolu la kaŋo i ka taama walla aniŋ ke la karte fayilaalu jamfaa. Niŋ i dunta i la Ankale kamba i be a fo kaŋ, itolu le ye ɲiŋ wuli 150 kuntuyaa dii Adama Barrow la. Ɲiŋ député bankoo jamfaalaalu. Ɲolu, ɲiŋ le ye bankoo jamfaa. Feŋ maŋ Gambia tiɲaa fo Gambia la depitewolu niŋ kiitii bundaalu aniŋ Independent Electoral Commission. Wolu le ye Gambia tiɲaa kabiriŋ Yaya Jammeh jamaanoo. Ɲinnu le ka Gambia tiɲaa. Jumaa le ye Gambia bee la kaŋo boyindi? Ŋa a miira ɲiŋ Tombong Jatta meŋ be siiriŋ wo joo to, niŋ i ye a hayindi i si a fo ko m be a mankutu la ɲaadii le. A la wo seetaani dendikoo miŋ be a la ko kari wo kari dalasoo wulita, n ka wo le dii a la. Bari i be a murundi la de. Lahi. Luŋ meŋ i be wo laa la i kaboo kaŋ, i be a samba la naŋ, i kotoota ɲaa wo ɲaa, i niŋ a be kuruntu la le. I la wo tapalapa bee nooma. Ndeysaan. Ali continue. Ali kana muru kooma de. I ye a loŋ hani moo kendoo niŋ a be baara kendoo la, i ka a fo a ye bambaŋ de, a siyandi de. Bari moo kuruŋo niŋ a be baara kuruŋo la, i ka a fo a ye bambaŋ, a siyandi. Ali continue de. Ali ye ali la dimbaalu balundi haraamoo la. Wallahi, ali la ɲiŋ bannaayaa feŋ te a jooseyi la niŋ a maŋ ke fuwaariyaa ti. Ali ŋa taa doroŋ. Yoo, Sole. Didi Sow meŋ ye a loŋ ko a ye moolu la dinkiraa meŋ bankoo bee ɲanta seedeyaa jaara, seedeyaa kendoo taa la jee, wo le ye a bee didaa ka a taa Ala la buŋo le loo jee. Wo Ala ye muŋ ne ke a la? Ala kiilaa ko Ala buka koronto joŋ kuruŋ koto. Bari niŋ a ye a muta ɲokobu, lam yafutuhu, a buka a daŋ. Ŋa a miira moo doo la saayaa noo to. I ye wo samba naŋ puru ka tiɲaaroo ke, Adama Barrow wo samba naŋ puru ka tiɲaaroo ke a ye. Ka tiɲaaroo ke a ye. A samba naŋ puru ka West Coast tiɲaa. A la main target mu West Coast le ti. Bari Ala le mu joŋolu faasaalaa ti. Ali, palaasoo a maŋ taa a bulu diyaa kuyaa, a maŋ kuu noo jee. Meŋ ye a ke jee, wo aniŋ ate wo, aniŋ meŋ lafita a ye tara jee, i maŋ kuu noo jee. Waaye Ala le ka joŋo niŋ wo palaasoo fatandi. Badi'u samawati wal ard. Ala le ka sanfarawuloo niŋ bankufarawuloo keetaa. Palaasi wo palaasi, joŋo ye a mara loŋ ko, i ye a kee kuu, i maŋ a kee kuu, Ala le be wo palaasoo keetaa la. Woto a kee kuu, bari Gambia ɲiŋ masiiboo miŋ bee be keeriŋ teŋ, feŋ maŋ duŋ a kono, Alieu Momar Njie niŋ a la tiimoo moolu, aniŋ Hassan Jallow aniŋ a la tiimoo moolu. Wolu le ye Gambia dundi ɲiŋ masiiboo kono. Ɲiŋ depitee kuruŋolu, ɲiŋ depitee kuruŋolu mennu ye a loŋ maŋ bankoo je fo moo kiliŋ. Senegal musoo fele kunaa loota, wo le yitandi Macky Sall la minister la. Ka a yitandi le i be maaɲaa meŋ na. Bari niŋ ntolu la depitewolu niŋ minister, bari niŋ i ka kupoŋo daani moo bulu, wo le ka i la motoo fuel. Kandi bankoo misikiinoolu, aliyatiimoolu la naafuloo taa miliyoŋ 3 maafaŋ, i motoo se bora, i maŋ fuel soto. Wo depitee kuruŋo meŋ ka bankoo la naafuloo taa, wo minister kuruŋo meŋ ka bankoo la naafuloo taa, i ka wo le daani kupoŋo la ka a dii i la. Ite be tooɲaa fo noo la wo ye. I maŋ a je niŋ depitee, niŋ minister dunta, i ka munta ko komi i la Angela yiri ye wo le je. Bee ka tara sumaariŋ. Hani bankoo la dookuwo te bula noo la. Niŋ i dunta jee, kaŋo meŋ ntolu maŋ a moyi fereŋ, i ka tara wo le fo la. I si a fo i be ke ɲoŋolu fele duniyaa kono. Spanisolu de, niŋ i taata wo le ka Spanish kaŋo le fo i la kaŋo kono, i la parliament to kono. Niŋ i taata France, France le ka France kaŋo, niŋ i taata Germany, Germanyolu ka Germany kaŋo le fo i la feŋo kono. Niŋ i taata America, wolu ka i la kaŋo le fo i la feŋo kono. A fele, niŋ i taata Senegal, wolu ka i la kaŋo, niŋ i taata Mali, i ka i la kaŋo le fo. Gambia depitewolu, atolu le buka ali ɲoŋolu fele. Niŋ i ye a moyi ɲoŋ fele baloolu. Ali ye meŋ muta londoo ma, hikima le mu kesoo ti, londoo maŋ ke feŋ ti niŋ hikima te jee. Ankale kambantolu maŋ soola wo la, ka i kaŋo siti ka taa sii jee. N ko, ali n na kafutaanoolu duŋ, ali taa sii jee. Ntolu soolata, ali ye n na kaŋo fo, mennu ye ali sindi jee, luŋ meŋ ali be karitoo ɲini i bulu, ali ye kaŋo meŋ fo i ye, ali wo fo. A depitee kiliŋ te jee meŋ ka taa ka Angale fo a la moo dii. A bee Mandinka kaŋ ne mu, Fula kaŋ ne mu, Suruwaa kaŋ ne mu. Niŋ i ye a moyi janfanteelu, ɲiŋ ne faŋo janfayaata ka tambi Adama Barrow la. Niŋ i pareeta le tapaleyaa niŋ le naafikiyaa la, wandi kaŋo i ka wo le fo karite fayilaalu buka a moyi i ka meŋ fo. Wo le ye a tinna moolu maŋ intéressé ali la. Atolu le bankoo dundi ɲiŋ problème. I ye a je Adama Barrow be ɲiŋ fitiniŋ pantamoo bee la. Atolu le maŋ soofaa. Niŋ ali ye soofaa, bii ali ye Adama Barrow bayi juuna. Teŋ duŋ bankoo banta duŋ jamaa kono. Muŋ na niŋ ali te wakiili la, ali ye moolu niyoolu tankandi? Ɲiŋ ne booru kuruŋo janniŋ a ka a samba naŋ, ali ɲanta ɲiŋ bayi la. Adama Barrow ye luwaa jelu le tiɲaa Gambia bankoo kaŋ? Fo Adama le mu jumaa ti, moo te feŋ fo la a ye. Ate be siiriŋ moolu la naafuloo kono, luŋ wo luŋ 100 150. Atolu depitee kuruŋolu doolu, ali ye wo le sika, ali ye a kunta, ali ye a dii a la. Puru ɲiŋ kamma a si n na siloolu dookuwo aniŋ n na jiolu niŋ kuraŋo. Niŋ a ye hani beroo baa be wuuru la a faŋ ye jana. I si a munta ko niŋ a ye wo kodoo keetaa a la family le to. Adama ka dookuu jumaa le ke meŋ ka bo a faŋo la jufoo kono? Moo meŋ ye a loŋ ko ate le nafaa dooyaata Gambia ka tambi a bee la. Moo meŋ ye a loŋ ko hani a la joo feŋ buka bo jee niŋ a si taa fuwaaroolu kaŋ. Bari alikiyaama be a bee laa la kaboo kaŋ naŋ. Be a bee laa la kaboo kaŋ naŋ. Feŋ buka wo maakoyi fo ɲiŋ depitee kuruŋolu. Diyaamu te moolu ye ko ali kana depitewolu dii a la. A fele niŋ i lafita biili kuruŋo dii la, i ka bulu naa, a fele n na ilitanda bamba teŋ de, i taata a waafi niŋ baataroo kaŋ. Bari next good government niŋ wo naata, Ka sila koteŋ bondi, wo birijoo moolu la a loŋ i bi taa ɲaameŋ. Ka sila koteŋ bondi, moolu ka duŋ wo la. Birijoo jiibee fo birijoo naatiyolu, fo i be biriji kenseŋo le domo la. Ka moolu la nafaa tiɲaa, biriŋ jaara koto niŋ Badibu koto, ntolu la dindiŋyaa waatoo, moo jelu le ka baluu ɲiŋ joŋ to? Miirantannu mennu maŋ miiroo soto, i maŋ i la banku diŋolu nafaa feŋ na, ka taa Baatara birijoo sila jaara kenseŋo ke ɲiŋ joŋ to ka moolu la nafaa, instead of ka feriyoo saŋ, moolu be baluu la a kono. Niŋ ɲiŋ birijoo, niŋ ɲiŋ baa le be Senegal, i te a bila la. Ɲiŋ alifaa foloolu Jawara niŋ Sirif Diba ɲinnu jamaanoo, i ye ɲiŋ baa kata ɲaa wo ɲaa, i maŋ a bili noo, bari biriŋ sanko faasinoolu naata doroŋ i be ɲiŋ bili la. Faŋ korosi baloo, muŋ na ali te muru la ali la alifaalu kaŋ, niŋ ali maŋ loŋ soto, ali ye ali la alifaalu korosi. Alifaa foloolu mennu tambita, i ye bankoo mara ɲaadii le? Bari Assane Diallo niŋ wo ka malu, kabiriŋ Senegal la ɲiŋ joojoo ɲiŋ kiitiyo kuntu ɲiŋ tooɲaa kaŋ, ate ɲanta a kuŋo duŋ na taabuloo koto, ate ye tu wo to laa la. A ɲanta duŋ na taabuloo koto, komi a ka meŋ maakoyi dunta taabuloo koto ɲaameŋ. Fele bankoo dundi, ɲiŋ masiiboo meŋ bee be Gambia, a junuboo bee, Adama Barrow ye feŋ feŋ soto jee, i fanaŋ ka a soto jee, aniŋ Alieu Mamady Njie niŋ a la tiimoo moolu. N maŋ moo je meŋ ye bankoo jawuyaa meŋ tambita atolu la. Fele ali ye Gambia bee duŋ ɲoo kono. Ali ye a bee duŋ ɲoo kono, feŋ te fo ɲiŋ tribal problemoo kenseŋo doroŋ. Musoo loota ɲiŋ na parliament to, a fo musoo, Macky Sall. A ko a ye ko, ali ko Joolaa lem terroristolu ti. Ali ko Mandinkoo lem terroristolu ti. Manjaakoo lem terroristolu ti, Papilasoo lem terroristolu ti, Suwaa le. A ko a ye fuloolu duŋ. Muŋ na fo ntolu be tu la ɲiŋ miira jawuyaa ne kono, ɲiŋ nonsense miiroo be tu la ɲiŋ ne kono baŋ? Fula jelu le be futuwo la Mandinkoo ye? Mandinka jelu le be futuwo la fuloo ye? Suwaa jelu le be futuwo la, sii jelu le, Sarakule jelu le be futuwo la Mandinkoo ye? Waati jumaa le ntolu be bo la ɲiŋ baatara miiroo kono? Feŋ maŋ ɲiŋ miiroo balundi fo ɲiŋ alifaa kuruŋolu, wolu le ɲiŋ miiroo balundi. Niŋ Adama Barrow ye a daamaa ɲiŋ fula kuwo la luŋ meŋ, wolu ne bankoo alifaa kendoolu bee ɲanta i baŋ na a to. Wolu ne bankoo kiitiilaa alifaalu, i ɲanta wakkili tooɲaa, hani muŋ ne be ke la tooɲaa, ye loo tooɲaa kaŋ. Amma biriŋ wo feŋ ne fo sii fatanfansi kenseŋo. Niŋ wo nte kiitiyo naata ite kaŋ. Ala ko kiilaa ne, niŋ i naata i kaŋ kiitiyo la, kiitii te i ma. Ite duŋ ko ite mu imaamoo le ti. Muŋ na i maŋ kiitiyo bula a ye continuer? Ite ko fo suŋ kaɲaŋo, fo niŋ i taata i ye wo tuloo yele, i ka a ye ko n be i samba la kiitiyo la. Anduŋ wo ye moolu le kiidaŋ bira foloo, wo naata jee. I maŋ malu, i maŋ sila, i maŋ sila i la kaburoo la. I maŋ sila ko i niŋ Ala be beŋ na le. Assane Diallo ye tawu, i ye ɲiŋ kiiti, i ye ɲiŋ maaɲaa siifaa ko semboo le be ite la. Bari i si a loŋ ko semboo tiyo mu Ala le ti. Soo jiibee a ye maaɲaa meŋ bee ke moolu la, bari a labanta ɲaadii le? Kiliŋ wo kiliŋ ali be ali la masiiboo nene la Ala bulu, a te baayi la mukk. Ali ŋa taa, ntolu te kuu noo la ali ma. Bari Mansa Tallaa meŋ ntolu jikoo maa ti, n be tunkuriŋ mansoo meŋ, wo be kuu noo la ali ma le. Ali continuer. Ali continuer. Ntolu la daa la wosiyoo ka a murundi Ala kaŋ to. A ye n deemaa ali la kuwo to, fo Ala si kiitii naa ali teema biriŋ duniyaa fo laakira. Ala maŋ ali wo tariyandi. Ala maŋ ali wo tariyandi. Moolu la bankoo fele, ali ye a bee duŋ ɲoo to. Ali ye a bee duŋ ɲiŋ koleyaa jawoo, moolu buka booroo soto, musoolu be wupeeroo la karoo bee la. Wuluwo te ke noo la saayiŋ, wupeeroo doroŋ. Wupeeroo fanaŋ, noosoolu mennu fanaŋ be jee, wolu ka musoolu bula i ka i kuu, jiyo ka duŋ wolu la wupeeri daa la. Niŋ i ye a dete fiyo ka finti, i si a fo ko, muŋ ne be keeriŋ Gambia, i si a fo ko niŋ kasaaralaa le ye kompuloo le siti. Kaatu Adama Barrow le mansakundaa mu, niŋ kasaara mansakundaa le ti. Bari feŋ maŋ a saabu fo ɲiŋ ke alifaa fuloo, ɲiŋ groupe fuloo, Independent Electoral Commission, Alieu Momodou Njie niŋ a la moolu, aniŋ Assane Diallo niŋ a la tiimoo moolu. Wolu le ye Gambia dundi ɲiŋ masiiboo kono. Aniŋ ɲiŋ député kuruŋo meŋ be siiriŋ député buŋo to. I ye i bayi, i maŋ soŋ Adama Barrow bayi la Gambia la jamma soto. A fili jee. Bari niŋ Gambia siloolu beteyaata, jumaa le be a fo la ite mu siikaari le, ite seli la siloo kaŋ? Niŋ kuraŋo be kendoo soto, jumaa le be a fo la ite mu siikaari le? Bitika jumaa le be jee siikaari dammaa ka taa meŋ to? Fele ali ye dulaalu bee duŋ ɲoo to. Mu duniyaa moolu ye ko naafuloo meŋ bee dii Adama ye a bee pasar pasar, feŋ maŋ dookuu noo. Jiibee institution doolu, wolu ye wolu ke family institution, komi meŋ be komi Brikama Area Council kete jaŋ. Moo kiliŋ, family kiliŋ, i ka i fansuŋ tiketoo dii naa, ka tara moolu bankoo la, na taxpayer na naamoo bee taa kaŋ. Muŋ ne be keeriŋ? Feŋ maŋ a saabu fo atolu. Niŋ i ye a je kuluroo maŋ laa ɲolu kaŋ juuna. I ko ne ka miliyoŋo tiɲaa, atolu le ye Adama Barrow sindi niŋ faniyaa kaŋ. Bari ali be Ala tara la, a te baayi la mukk. Komi joŋo bee be a tara la ɲaamiŋ. Suwaalu mala kayini be ali batu kaŋ. Bari Ala be a jelendi la ali la ɲiŋ duniyaa, laakiroo siyaawota ali ɲata. Niŋ i be kanoo ke la, kana tombondiroo ke. I jawolu kanu komi i ye i ɲiŋolu kanu ɲaamiŋ. I be miŋ wulindi la, wo be muru la itelu le kaŋ. Sako ɲiŋ bankoo ɲoo kanu. Soomandaa wuraaroo buka a tara jee. A teeriyaa mu hakituwo ti. Hadisi kiliŋ naata. Kiilaa ko, lan tadkhulul jannata hatta tu'minu. Ali wakkili, ali dookuwo ke, bari ali te duŋ na arijana niŋ ali maŋ dankeniyaa Ala la. Moo te duŋ na arijana fo i ye dankeniyaa. Kaŋ wo kaŋ niŋ a ye a tara a kantiyo ye a fo, Mandinkoo le ye dankeniyaa, iimaanoo loŋ moo bee ti. I ye a loŋ a ko ɲaadii le? A ko a ye ɲaadii? A ko dankeniyaa, i ye dankeniyaa loŋ. Niŋ i taata Mandinka wuli kiliŋ, i ko i ye dankeniyaa, ali a fo n ye. Hani moo kiliŋ te a kotoo loŋ. Niŋ ali ye n soosoo, ali kiliŋ ye a fo, muŋ ne mu dankeniyaa ti? Ali a fo. I be fele, i be jele la, i maŋ a moyi. I ye a loŋ Mandinka kaŋo la, dankenoo, kenoo miŋ niŋ i futata jee, i buka tambi noo a la, i ka daŋ kenoo miŋ to, wo loŋ Ala yaa ti. Tambi dulaa te jee. Wa anna ila rabbikal muntaha. Wo le ye a tinna Mandinkoolu ka a fo ko dankenoo. Daŋo kenoo. Tambi dulaa te jee. Kenoo miŋ moo bee ka gaara jee. Moo kana i saawaŋ jee, taa jee. Ali maŋ wo moyi Mandinka kaŋo to? Dankenoo. Kenoo miŋ moo ka gaara jee le to, tambi dulaa te jee. I ko i taa wo to. Niŋ i futata Ala ma, i danta le. Walan tu'minu. Daŋo kenoo moo te a taama noo la muk. Hatta tahabbu, fo ali ye ɲoo kanu. Niŋ i be kanoo ke la, bee kanu. I ko i ye kaari ye ɲiŋ ne fo i ma, a kana i bondi i noo to. Kaari ye ɲiŋ ne ke, a kana i bondi i noo to. Niŋ laakira siita, i be moo wo moo ɲininkaa la a la baaroo le, i te moo ɲininkaa la wandi baara la. Niŋ i lafita i hakkiloo ye dahaa, niŋ i ye laa i ye siinoo, moo la kuu jawoo kana tara i kono. Niŋ i ye a loŋ duniyaa bee ye kuu jawoo muta i kamma, i la afeeroo le mu wo ti. Kana a ke moolu la, kana a fo moolu ma. Niŋ i ye laa i be siinoo la le. Baayi, n niŋ Saalihu be siiriŋ, ŋa Demba kuma a ye. Niŋ n naata Saalihu niŋ Demba je kaccaa la, n be a fo la, Usaasu Daani ɲiŋ be kaccaa la, bari i ye a miira i si ko i buka n na kumoo le fo. Niŋ i maŋ lafi i hakkiloo ye tenkuŋ doroŋ, duŋ kalasi kalasoo to. I be duŋ na kalasi kalasoo to doroŋ, i ka a miira moolu ye a loŋ ne. Niŋ i maŋ loo, i si taa fo a maarii ye, he, katu ko, i la kumoo, i ka a moyi ɲaamiŋ to, bituŋ foorolaalu be i la fooroo la, bari m maŋ a fo wo ɲaama, i be i faŋ waaɲaari la le. Yakadul muribu an yakula kusuni. Woto, ŋa ɲoo kanu, aduŋ ntolu mu n na siyo ne ti, m maŋ ɲoo kanu. Billahi wallahi, m maŋ ɲoo kanu. N daa ka miŋ fo ɲoo ye, wo te n kono. Aduŋ miŋ be n kono, n ka wo le samba ɲoo kaŋ. N na defoo mu wo le ti. N na siyo ne mu n ti, m maŋ ɲoo kanu. Niŋ ntolu be, masiiboo be boyi la n kaŋ, ŋa siyaa. Niŋ n siyaata daamiŋ, m buka makati bayi. Ali ye katu, i be wo loŋ na muŋ ne la, Mandinkoo miŋ be Italie jaŋ. N na siyeŋ doolu, niŋ wolu ye kiiroo ke, ali ka i je le. Doolu be bo la Brescia, doolu be bo la naŋ Milano, doolu be bo la naŋ Roma, doolu be bo la naŋ naŋam. Ka naa n na siyeŋo dammaa faasaa. Niŋ ntolu, niŋ i ye kiiroo ke, i niŋ miŋ faŋo be saatee kiliŋ, wo le ka a fo i ye nte daa ti jee. Ntolu mu wo moo siifaa le ti. A ka muluŋ fee ye mooyaa dadaŋ kooma le. Ali ye katu, i be ɲaa feetee la n kaŋ. Nte jikoo be taŋ na, jaaraalu kana n kili. Problème doo te jee. M buka kodi ɲini moo bulu, m buka too ɲini moo bulu. Niŋ n na kuwo kuyaata, m ye n dahandi. Problème te jee. Ifshu salam, ali feeroo ke. Ali ye kayiroo janjaŋ ali dammaŋolu teema, i ko kontondiroo le mu. Naam, kontondiroo mu salaamu le ti. Bari i niŋ moo ka ɲoo kontoŋ ne, a ye a tara kontondiroo te i to. Wo le ye a tinna Kiilaa ko, assalamu tahiyyatun lana wa amanun li ahli zimmatina. Ali feeroo ke, ali ye heeroo janjandi ali teema. I ko kontondiroo, n ko naam, ntolu la kontondiroo faŋo mu keeroo le ti. Ali ŋa heeroo soto, ali ŋa kiliŋyaa, ali n kana fulayaa. Kiliŋyaa mu miŋ ti, kambeŋo nteŋ. Wo le la ali meeta kambeŋ daa noo la, ali maŋ wo soto. Kambeŋo niŋ kiliŋyaa maŋ kiliŋ. Muruta naŋ Mandinka kaŋo to le. Ali ye fata dulaa loŋ. Niŋ i ye a je ali ka kambeŋo duwaa, a buka naa. Wo le mu doo ye ɲiŋ kuma doo fo, doo ye ɲiŋ kuma doo fo, doo ye ɲiŋ kuma doo fo, i ko ŋa ɲori ɲoo kaŋ, niŋ i ye a ɲori ɲoo kaŋ, i ye kiliŋ muta. A ye a tara moolu ko yoo biti ali ŋa wo muta, a ye a tara moo wo moo ye miŋ muta a be a bulu. Wo le ye a tinna niŋ ali ye alfaatiyo miŋ bula, ali ko ali ka kambeŋ duwaa la, niŋ a taata saŋ wo saŋ to a buka jii naŋ. A ka a fo i ye ne i be fuuriŋ ne, bari nte i tanna haajoo la. Doolu ko ɲoo ye yoo, wolu maŋ soŋ ɲoo ma. Kiliŋyaa, wo le mu miŋ be i kono, wo ye tara n kono. N si ɲoo la kumoo fo noo, ŋa ɲoo la kuwo ke noo ɲoo kooma. Wo le mu kiliŋyaa ti de. Moolu ye a bo baadiŋyaa kono, i ye a bo taaɲooyaa kono, i ye a bo futuuɲooyaa kono. Laahi wallaahi, niŋ n naata jaŋ Europe, i ka a fo i ye ko futuwo be koleyaariŋ jaŋ. N ko, ali la ɲiŋ bee be diyaariŋ, wo bee koolaa, ali ka ɲiŋ bayi ɲiŋ ma, ali bee doo, ali ye ɲiŋ kiniŋ bee doo, ali ye naa duŋ buŋ kono, ali ye ali daa kuntu ɲoo la, atelu moo kiliŋo. Jikantayaa masiibo. I ye naa wo moo kiliŋo tara siloo kaŋ, i ye a je i bee daa bula la ɲoo daa kono, keebaalu moolu be tamboo le la. I be ɲoo kaaraalu sumbuŋ sumbuŋ na. Wo le naata tara buŋ kono, a maŋ hani mee ye i daa kuntu ɲoo la, itelu moo kiliŋo. Daa jikantayaa masiibo ti. Allahu akbar. Aniŋ feŋo miŋ bee be jaŋ puru futuwolu ye diyaa. Kunuŋ ko doroŋ n be a fo la moo ye France, a ko futuwolu keeɲaa, n ko a ye futuwolu ko, n ko ali ye miŋ bondi jee, n ko a ye wo le ye a kuyaa, a te diyaa la koteke. A ko muŋ na, n ko ali ye Ala le bondi jee. Niŋ musoo maŋ soŋ futuu la Ala kamma, a maŋ a miira a ka miŋ dookuu Ala le be a joo la. Dukaraa fili jee. A ye feŋ wo feŋ ke, niŋ haloo le tosoo maŋ daa wuraaroo, a be miŋ ke la jee, wo be a bee tiɲaa la. Niŋ kee maŋ soŋ futuu la Ala kamma, a ye a loŋ ɲiŋ mu Ala la daafeŋo le ti, a ye miŋ karafa nte ma. Niŋ n be hiina la, n be hiina la ɲiŋ na Ala le kamma. Niŋ n be ɲiŋ so la, n be a so la Ala le kamma. Niŋ i ye ɲoo muta, i ko i diyaata ɲoo ye soomandaa, janniŋ tili saba i be a loŋ ne i be kuyaa la ɲoo ye. Niŋ moolu maŋ ɲoo muta Ala kamma, i te taa. Woto, ŋa n na communauté diyandi, ŋa n na kafoo diyandi, ɲoo mutoo la aniŋ kiliŋyaa la. Fal alamul yawm alam faqadal hubba war rahma. Duniyaa kono feŋ wo feŋ ɲanta duniyaa diyandi la, a bee naata le fo a banta. Bari moolu ye hiina ɲoo la, aniŋ i ye ɲoo kanu, wo le ye a la bagaasoo cika a taata. Biriŋ wo taata, bataa kenseŋo le be moolu nooma. Muŋ na ɲiŋ duniyaa fanaŋ puru ka baluu jaŋ, bataa miŋ be a kaŋ, n maŋ ɲaŋ na futa la wo to saayiŋ. Woto, ŋa n sabari ɲoo ye. Alkuraanoo ko, niŋ ali laata n na, ali be kuu dantaŋ ne ke la. Isbiru wa sabiru wa rabitu. Ya ayyuha allazina amanu, a ye wo le fo de. Atolu miŋ laata n na. Muŋ na ali lafita le ali ye sii, ali ye diyaa baŋ? Ali lafita ali niŋ nte ye sii, a ye diyaa baŋ? Isbiru, ali sii wakkili, ali ye ali faŋ noo. Ali kana soŋ kuu ka ali noo. Moo feŋ wo feŋ ye i noo, a ka i mara le. Niŋ i ye i faŋ noo, feŋ buka i noo. Niŋ i maŋ i faŋ noo, feŋo bee ka i noo le. Wa sabiru, ali jika duŋ ɲoo la, miŋ si a tinna ali si ɲoo lamoyi noo. Ali ye sabari noo ɲoo ye. Ali mini ɲoo la, ali ye ɲoo siti, ali kana ɲoo bula. Bari nak, ali arbitiroo bula ali faŋ na. Wattaqullaha. Ali ali hakkiloo tu kuu wo kuu to miŋ be wo taaɲooyaa kuyandi la. I ye a loŋ Ala ɲaasilaŋo maŋ ke jata silaŋo. Jatoo i ka i bori a ma le, Ala i ka i hakkiloo tu a to. A niŋ jata silaŋo maŋ kiliŋ. Miŋ be i niŋ a kuyaa la, i niŋ i daŋo ɲoolu teema, ali la kafoo kono, ali la futuuɲooyaa kono, ali la baadiŋyaa kono, ali la dookuu dulaa to, a ko i hakkiloo tu wo to. Kana a juubee ko i niŋ moolu be diyaa la miŋ na. I niŋ Ala be diyaa la miŋ na, niŋ i ye a taama doroŋ i niŋ moolu be diyaa la. Moo wo moo, i niŋ Ala be diyaa la miŋ na, niŋ i ye a ke i niŋ moo bee si diyaa. Hani i je wolu be kontaani la i la. Kono nak, wa ta'awun, ali si wakili, ali ye ɲoo maakoyi. Minnu meeta jaŋ, niŋ i ye a je, minnu naata i kunta ali la maakoyiroo la mu, hani m maŋ ali karandi a la, ali ye wo noo le. Bari ka a kafu, moo wo moo i be dookuwo la daameŋ, i harijee i te tambi la wo la, niŋ i ye soondiŋ je, i tanoo sabanaŋ. Ntolu duŋ niŋ mu yiri ti, i ka a fo yiroo miŋ ye sonkori yiroo, ali ye a loŋ ne mu wo le ti, m buka biiree. I ye Senegal je, poste wo poste niŋ fuloo ye a mara, kuntiyaa la. Janniŋ a be bo la jee, niŋ i taata jee, bii mi koolaa i buka feŋ moyi jee. Hani niŋ ali ye a bayi jee, a be a kata la le, wolu bee ye i tu jee. A be i bee embaucher la, niŋ ali ye a bayi, ate dammaa le ka taa. Niŋ suruwaa ye postoo muta, janniŋ a be bo la jee, manee niŋ neenee koolaa i buka feŋ moyi jee. Bari joolaa niŋ mandinkoo, niŋ wolu ye postoo muta, niŋ i ye moo muta ko, a bi naŋ kele la jaŋ ne. Haa, m maŋ lafi feŋ koo la. Haa, a ke la ende yoo la na ende ende, ayi, a banta. Teŋ, ka a kata puru moo kana duŋ. Ntelu mu nasiyoŋ ne ti, niŋ miŋ kunta daameŋ a buka lafi moo ye kuŋ jee. Aduŋ moo te moo harijee domo la. Aduŋ i niŋ i baadiŋo ye sii, ali ye kuyaa, wo le fisiyaata, i niŋ i tanoo ye sii, ali ye kuyaa. Ali ŋa ɲoo maakoyi nnu dookuu dulaalu to. Ali ŋa ɲoo maakoyi nnu kayitoolu ka soto daameŋ. Ali ŋa ɲoo maakoyi nnu laabuŋolu to. Niŋ ali ye huwo je, dindiŋolu si kayitoo soto daameŋ, ali i maakoyi. Niŋ ali si huwo soto noo, dindiŋolu si dookuwo ke daameŋ, ali i maakoyi. Dindiŋolu, ali kana ke ali jiyaatiyolu ye fisiriwallee ti. Ali ye moolu kijoo tendi maakoyiroo la le saayiŋ. I ye moo maakoyi fo a si ke feŋ ti, biriŋ a be ke la feŋ ti, a ye i ke a jewoo ti. I ye a je saayiŋ musu kenseŋolu te baŋ na, ali buka musu soto noo jaŋ. I ko niŋ ali ye kayitoo soto, miŋ ye kayitoo dii ali la, ali ka i bo a ti. Maakoyiroo fanaŋ maŋ diyaa. Yoo, m baadiŋolu, m beelu ye a moyi, kumoo mu ye a loŋ ko wo le fota. Imam ye muŋ fo. Nte most of the time, n si a fo majority of the time, hani i ye a loŋ, 100% maŋ siyaa. Walla a maŋ feeyaa. Bari n si a fo ko 99.9.9% nte niŋ imam ka tara kuluŋ kiliŋ. Imam a ka tooɲaa le fo ɲiŋ moolu ye. Ɲiŋ ne ye a tinna i la lamoyoo ka koleyaa baake baawo Gambia dunta kuu jamaa le kono. Anduŋ awa, i ka a je ɲiŋ corrupt leaders, they are always empowered by people minnu ye a loŋ ko ntelu faŋolu jikita ko wolu mu moo soobeewolu le ti. Ɲiŋ Gambia be taa kaŋ ɲaamiŋ na teŋ bii, a be koleyaariŋ, Gambia be koleyaariŋ baa, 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 baake le. A maŋ sooneeyaa fereŋ. You only realize what we are saying unless you live in the Gambia. Walla i ye bondi dulaa to i ye naa Gambia. N ko Gambia be koleyaariŋ baake le, anduŋ a maŋ ke feŋ ti niŋ a maŋ ke ɲiŋ moolu le ti. Bii fele wo koleyaa le ye a tinna ɲiŋ judge kiliŋolu le wulita jaŋ koteke. I ko i ɲanta i la salary ye increase. Bari n ɲinata le ko wo increase mennu mu i ye a loŋ ko i be a bee ɲininkaa kaŋ, ka bondi i la salary la taa, ka taa i la retirement la, and the privileges minnu ye a loŋ ko wolu leŋ i be wolu bee dii la i la. I ɲinata le ko fuwaaroolu be jee le minnu ye a loŋ ko doolu ka wuli fo wulaaroo i buka 100 dollars soto noo i faŋolu ye. I be baluu la ɲaadii le? Wolu be baluu la ɲaadii le, wo fuwaaroolu? Fuwaaroolu minnu ye a loŋ ko niŋ i wulita soomandaa, i ka taa fo wulaaroo, dalasi 100 muŋ ye a loŋ ko i be a soto la i faŋolu ye, i buka a soto noo. Anduŋ m bee be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. Ali ye Barrow muta, ali ye a empower, a be tuluŋ kaŋ bankoo la naafuloo la, ali ɲaa be a la, moo maŋ tara a fo kaŋ ko, ali ŋa ɲoo buuɲaa. Ali ŋa ɲoo respect. Ka ɲoo buuɲaa wo leŋ ka ɲoo la ɲantoo dii. Ka ɲoo buuɲaa wo leŋ ka ɲoo, moo muŋ mu i taa ti, ŋa a bula i bulu. Fuwaaroolu fanaŋ mu ɲiŋ bankoo diŋolu le ti. Anduŋ ali ye right muŋ soto, alitelu karannaalu, tubaabu karandiŋolu, fuwaaroolu fanaŋ ye wo right kiliŋo le soto. Bari ali ye moo doolu taa, ali ye privilege dii i la. I soolata feŋ wo feŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ i ka a soto. Air conditionolu le ka i maa, i diŋolu ka taa karambuŋ kendoolu to. I be bankoo la naafuloo suuɲaa la, i be tapaleyaalu dedaa la, muŋ ye a loŋ ko i be baluu la bankoo la naafuloo la. Fuwaaroolu minnu ye a loŋ ko i ka bankoo balundi, wolu ka tara koleyaa dammaa le kono. A balafaa warata baake, wo be ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Wo le na bankoo be koleyaa kaŋ on daily basis, fuwaaroolu be mantoora kaŋ, niŋ m maŋ hakkiloo tu, m be labaŋ na ka ɲapi ɲoo kaŋ siloo le kaŋ. Parce que kuuyaa ɲaata le ɲiŋ bankoo la, wallahi, niŋ moo muŋ pareeta tooɲaa fo la doroŋ, anduŋ tooɲaa dammaa i lafita ka wo le fo, a be ke la kuu koleŋ baa le ti. Konkoo buka a tu moo ye. Konkoo niŋ moo buka tara buŋ kiliŋ, konkoo niŋ moo buka tara dulaa kiliŋ, konkoo maŋ ke moo la feŋ kati. Ali ŋa, sorry, konkoo maŋ ke moo la friend. Ali ŋa a kata, ali ŋa a kata ɲaatonkoolu, ŋa moolu respect mulu ye a loŋ ko m be wolu le ɲaato. Ali ŋa a kata ɲaatonkoolu, ŋa moolu buuɲaa mulu ye a loŋ ko m be wolu le ɲaato. Niŋ wo nte, bankoo ka taa ɲaamiŋ na, a be koleyaa la baake banku diŋolu kaŋ. Anduŋ niŋ a futata wo to, atelu mulu faŋolu ye a loŋ ko ali be ɲaatonkayaa la, ali be a kalamuta la. Tentunoo niŋ jayiroo be ali ye, atelu mulu ka n lamoyi, ali niŋ ali baadimmaa Pamane. Thank you for watching Kibaaroo Network.